Sisimiut timersortarfianut. Tikilluaqqigitsi. Massakkut unamminerit malinnaaffigisassavut. Tassa AVS angutitai aammalu KTVI. KTVI Kangaamiunik angutitai. AVS arsartorissavaat nummer 2, Ilannguaq Christensen, nummer 10, Christian Johansen, nummer 5, Mads Siegstad, nummer 6, Ulloriaq Berthelsen, 17, Lars Peter Møller, 9, Johan Kleist, 7, Rafael Rosing, 4, Anton Sylvest Lilleør, 8, Steffen Ringsø Nielsen, 3, Ilannguaq Petrussen, sungiusaasuat, aamma 11, Mika Sommer Olsen, aamma sungiusaasoqataasoq. Jep, Kangaamiunit KTVI arsartussaajukuupput. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 4, Henrik Martinsen. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1. Nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2. Suulut Petrussen, nummer 10. Nummer 3, Daniel Simonsen. Nummer 5, Barnabas Grossmann. Nummer 9, Jakob Grossmann. Nummer 2, Nuka A. Grossmann. Taavalu nummer 7, Wilhelm Livesen. Unamminermi tassani dommeriussapput Jens Peter Jakobsen, første dommer. Taava anden dommeriussaaq Aggu Lynge. Erniinnannguaq aallartereerpata. Malinnaaffigillualissavagut. Tassa uani unamminermi holdit tamarmik atorfissaqartippaat finalimut angunniassagunik imaluunniit suli isumalluarniassagunik ajugaaneq. Suu. Qanoq illit ilumasuppit? Asuki, ullumikkut takusagut naatsorsuutigalugit AVS assut unammilluarput I-69-imut, taavalu aamma KTVR-miut ullumikkut aamma ajunngivissumik unammipput. Kisianni nalunaqaaq, arlaannik pisoqariaannaavoq. Uku volleyballtertartui tamarmik pikkorikkamik naligiittupilussuusagunarput. Ajugaasussaq naluara. Taamaappoq. Pissanganarniaratillumi. Suu. Asoornissaq tikillugu. Taamaappoq. AVS ullumikkut ingerlassaguni. Tassa tamarmik ullumikkut unammereernikuupput ilaa. Suu. Halli suli innukkiartorpoq, suli periarfissaqarpoq isiginnaariarnianut. Aamma toqqaannaq isigalugit, peqataaffigalugit nilliasaqattaaqataalluni. Suu. Aamma illuatungaani arnat unammilerput tassa KTVI arnartai kiisalu I-69 Ilulissat aamma tassa taakku pissanganassagunarput kisianni uagut sammisassarput tassa angutit unammisussat KTVI Kangaannut aamma AVS Sisimiut taakkua unamminerat taanna aallakaatitsisorput. Tassalu unammisussat piareerput. Ilassiorpoq. Nalunngisaqatigiinnapajaajugunaramik. Suu, nunaqqatigiit amerlanerit imminnut unammilerput. Maanngartigatta ataaseq oqarpallappoq KTVI-nngooq hold 1 hold 2-ilu aana. Kangaamiormiut kikkut illersussanerpaat. Suu. Ilimanaq KTVI. 1 aana. Tassa Kangaamiormiut timersortarfiarattaarnertik iluaqutigereernikuugaluarpaat. Arsaq aqqaneq-marlunut. Arsassai tunniunneqarput. Siulliullutik aallartippaat KTVI Kangaamiut. Aallartitsisuulluni Barnabas Grossmann sungiusaasuutigaluni arsartoq. Aallartipput. Immigooq siulliullutik pointinnattut. Ajornaqaaq. Attorneqarani. AVS ataaseqaqqaarpoq. Takannalu aallartitsissaaq. Suulu Petrussenip arsaq avataani anisimaarmiuk. Ilannguaq Petrussen aamma sungiusaasuutigaluni arsartoq. Arsarlualaavippat. Lars Peter Møllerip arsaq anisiinnarlugu. Patikkaluarpaa sakkortuumik kisianni taanna avataani anigami. Aamma unammisut naligiilerput tamarmik ataaseqarput. Suulu Petrussen. Arsartitsigaluarpoq kisianni avataani aamma arsaq anisiinnarlugu. Naa, naamik isersimasimavoq. Utoqqatserpunga. 2-1 KTV-mut. Naligiitilerlugit. Lars Peter Møller. Aallartitserialerpoq. Ukkasuutsilarneranguit saneqqutseqqaalaarli. Animmat. Animmat. KTV pointimik pissarsivoq. Jens Jørgen Petersen, nummer 1. Aallartitsilerpoq. AVS arsaq iluatsillugu. Pointimik pissarsipput, tamarmik pingasoraarput. Takannalu Mads Siegstad. Arsaq ikani akornutaasut illuarteqqaalaariarlugit. Piareersarpoq Maasi. Aana dommeri piareersitsilaarlugu. Maasi aamma ullumikkut arsarluarpoq. Suu. Maasilu Ulrik. Qanormaa. Ulloriarpoq. Ulloriarpoq, suu. Mikalumi aamma tamarmik arsarluarami tassa ajugaagamik. Suu. Henrik Martinsen arsaq sakkortunaarlugu ajormat anisippaa. Tamatumuuna aallartitsissaaq Ulloriaq Berthelsen. Naamik, Maasi suli. Maasi Siegstad suli ingerlavoq. Suli Maasi ingerlavoq. 5-3. Suli ingerlavoq. Silluaqattaaraluarpoq. Assa. Nummer 6. Ulloriaq Berthelsen. Sakkortuumik patikkaluarpaa. Kisianni anisiinnarlugu. KTV sisamaraarpoq. AVS. Tallimaarpoq kisianni aamma aallartitsineq iluatsinngilaq. Henrik Martna. Jakob Kreutzmann. Jakob Kreutzmann. Sakkortunaarpaa. Meeqqat uninnganerulaassagaluarput. Mika Maasi iluatsingajakkaluarpaa. Suu. Ilanga, aana. Første dommeri illuanut tikkuaraluarpoq, anden dommeri mitserneraramiuk. Tassalu suli arsaq aninnginnerani una sikkerneq siulliusoq atuuttussaalluni. Taamaalillugu AVS aallartitseqqippoq. Tassa attorpalukkunaraluaraat. Timeout. KTVI. Tappikani. Tappikani noqqaavoq. Isiginnaartut inaanni issiasut immaqa eqqortinnianngikkunik illiortariaqaraluarpoq. Sakkortoorujussuarmik patitsisaramik. Aatsaat volleyballimi isiginnaalerunannginnami imminut. Aap. Illersorneq immaqa sungiutereerpat. Taamaasimassaaq. Aap, timeout. Aap, sereerpoq qanormita. Oqaloqatigisimassappat. Aallarteqqilerput. KTVI timeouternertik iluaqutigivaat. Taamaalillutik pointinnapput. Henrik. Nitseeqqaaniippoq arlaat. Martinsen. Tummagassaanngitsoq tummarsimavaat aatsaannguaq. Aamma iluatsippaat. 6-8. Tassa uani ajugaanissaq tamanut pingaaruteqarpoq. Taakku finalimut qanitsinniassagunik. Tamarmik ajugaanissaq pisariaqartippaat. Suulut. Nummer 8 assiillualaavippoq Angutinnguaq Larsen. Angutinnguaq aamma toqqallallugu sakkukitsunnguamik illuatungaaneruara. Illuatungaaninngaanniit iluatseriaraluarlugu nitsi ataatigut. Patinnerlunnera iluatsilluinnarlugu. Suu. Akunnattoortippat. Aamma taamaalillutik unammisut naligeeqqilerput. KTV kinguangaatsiaraluaramik. Massakkut tamarmik arfineq-pingasunik pointeqarput. Henrik Martinsen aallartitsilerpoq. Aamma Suulut Petrusenip torrallalluinnarlugu arsaq nakkartippaa. Aap, naamik, dommerip nalilerpaa nitsit attorsimagai. Nå, okay. Taamaalillugu. Torrallattorujussuugaluarpaa. Suu. Nitsit attorsimagami. Nuannarseriarnermini Jens Jorup isimmita Mikael Qorlugu kiinaatsigut ajorunanngilaq kisianni. Suu. 10-8 AVS-imut. Nuannaartunnguamik soorlu saaverpoq. Nummer 7, Rafael Rosing. Jakob Rosmann, tigunerlukkamiuk. Naatsoq. Ikkusoqarsimammat. Asseriarluni Lars Peter Møller. Nitsi aamma attorsimavai, takanna nammineq attorsimanerarlugit. Oqaatigaa ilaminut. 9-11. Angutinnguaq Larsen 1. Aamma qulaatigitsoorpaa. Mika Olsen. Aallartitsissaaq. Aamma sisamariarpat. Iluatsinngitsoorpaat masseriartup Tikippallaarinerarlugu agguasaminut nalunaarpoq. Portunerulaanik piumalluni. Uninngalluni Mads Siegstadip ipatillualaavissorpaa angumeritinngitsoorlugit akeqqaneq. Taamaattumik AVS 17-miut 14-eraarput, KTV qulingiluaaqasoq. Immaqa timeouteqqikkunik aamma angoqqissinnaagaluarpaat. Soo, iluatsiffeqanngikkallarput. Angummatikutsooriarlutik. Soo. KTV-mi aamma inuusoqigamik suli. Tassa. Saavilerniarnermi taamak. Meeqqat saaqquasut. Eqqarsarnermi imaluunniit fokusimik akornusiisarsinnaagamik. Uulup sakkortuarlugu pasikkaluarpaa. Akersuuttorujussuupput. Assortuarpaat. Assiinerit kingulliit. Sisimiormiut utertittarpaat paanimut assut torrallallugu. Arlaatigut. Aamma. Taakku nassuerpoq ingerlaannaq. Arlaatigut. Mads Siegstad. Suulut Petrussen aallartitsilerpoq. KTV Kangaamiut. Ai. Aamma unitseqqulaanngitsoorput. Ilannguaq Petrussen. Aallartitsissaaq. Sakkortuumik. Arsarlu anisiinarlugu. Springsaag. Taamatut taasarpaat. Aallartitseriaserisaasa ilaat. Nummer 10 saavissaaq. Suulut Petrussen. Arsarneq naligiiffiuvoq. Aamma torrallallugu Henrik Martinsenip. Soorlu pateriartuusaariarlugu illuatungaanut sakkukitsumik nakkartikkamiuk. Akeraasa paatsuungallutik tigunerluttoramikku. 13-16. Takkaak. Ulloriartortitsin tassa ullumikkut pisassaanngivikkami. Pateriartakkani sakkortuulik iluatsittarami amerlanerit. Lars Peter Møller aallartitsilerpoq. Saavertuaqattaartigaluni. Joo. Siornatigut. Ilailumi. Saavertuaqattaarlutik massakkut iluatsinngitsooqattaarpat. Henrik Martinsen. Aamma iluatsippaa. Assersuutit. Talia qulleqqutiinnarlugit. Suu. Akeqqap paanianut nakkarpoq. 15-17 suli qinitsiartorpaat. Nummer 1, Jens Jørgen, aat. Jens Jørgen Petersen, nummer 1. Oho, aamma nitsinut napitippoq. Angutinnguaq Larsen 1. Taamak massisiniartuusaarnermini qaninaartoorpai. Aamma annaappat. Ai. Ilannguaq Petrussen. Saqqartortuinnarlugu atikkamiuk. KTV-rmiut tigulerpaat kisianni qilaammat attortillugu. Aportillugu. Aamma. Pointerlugu utersaartoq. Anigami. 20-15. AVS-imut. Asseeriartoq. Nitsi qulaatigut attoramigit. Ulloriaq Berthelsenip taamaalillugu. Akeqqat arsaq tiguaat. Tassa ilaanni sakkortungaatsiamik akimmiseriartaramikku arsaq. Suu. Akimarteriiqqinagamik taamaammat arsaq eqqunngitsooraangamikku ilaanni Nitsi attortoortarpaat. Aamma Nitsi aamma eqqunneqarput. Aamma. Assinngitsooramikku. Misiariarfissaarulluni nassuerpoq Angutinnguaq Larsen Itzi. Sakkortoqisumik Henrik Martinsenip atikkamiuk. Akeqqani paatsuungateriarlugit akeraata atinnerluttu paani pautaani anisippaa. Namminerlu aallartitsilerluni. Henrik Martinsen, KTV Kangaamiut. Attoriarpaa Mikap. 18. 21. Assut aamma nalunartumik aallartitsisarpoq Henrik. Aap. Qanilliartorujoorpaat siuangaatsiaraluarmik AVS. Massakkut pointit nikingassutaasut marluinnanngorput. Henrik Martinsen aallartitsissaaq. Iluatsitaariva. Ai, aamma. Naalluallaajuttu Angutinnguaq Larsen Itzip. Tuuli Petrussen. Aqqartallu assertikkaluartoq. Arsaq avataani animmat KTV. Pointit nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aamma iluatsippaat Tuulut assersuaavillugu. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Pissanganaq. Henrik Martinsen. Tassa aallartitseqattaartuatsianngorpoq. Ilannguaq. Aana, Mikap aqquaqqippaa Ilannguamoorpullu. Aamma. Anisorlu. AVS massakkut arsaq tiguaat. Aliami. 22-21 AVS-imut. Nuannik. Aamma. Aamma. Assersuisut akimuinnaavillugit periarfissaqanngitsoorluni Mads Siegstad. Eqqartuinnarluni arsinattarpoq. Tamarmik 22-raarput. Angutinnguaq Larsen 1. Assuanortariaqassavat. Ei, sakkukinaarlugu Tuulu. Kinaaramiuk. 23-22. Assersuut naligiipput. Mika aallartitsissaaq. Ataaseq marluk pingasoqaqqajuppoq qasseriassava. Suu. Ei. Anisiinnarlu. Henrik Martinsen. 24-22. Tassalu. Neruttortoq, soorlu attortoora. Taamaalilluni sætti siulleq AVS 25-raarlutik ajugaaffigaat, KTVI 22-raartoq. Mumissapput minutsillu pingasut uninngassallutik, illuatungaani aamma piffissaq eqqorlugu. Suu. Mumikkamik taamaammat utaqqiisaa qivialaagassaqannginnatta fjernsynimi uunga ikumaterusaaginnarparput mikrofoni qamillatsialaarlugu. Ja. Aallarteqqippugut. AVS-ip unamminera aammalu KTVI angutini immikkoortoq siulleq. AVS ajugaavoq. 25-22. Immikkoortoq aappaa massakkut. KTVI. Naa, AVS aallartissaaq. Tassa Haali nippasimaalaavipput Kangaamiormiuni ulikkaarami. Ilai tumerparpaarsualerlutik. Suu. AVS. Olsen. Arne Kisianni immikkoortumi siullermi KTV 1-0-imik ajugaavoq, tassami sætsimik ajugaavoq. Taava ilisimitsisuliassavarput. 1-1. Lars Peter, avani anisikkamiuk. Aana. Piareersimanngitsoortillugu. Henrik Martinsen. Berthelsen. Kingusinaarluni qasuariarpoq. Qasseqasserneranut kisitsisoqaat tassa 1-0-imik siuaqqavoq AVS sætsimi. Kisianni uani sætsimi immikkoortup aappaani unamminermi Kangaamiormiut 3-2-mik siuaqqavoq. AVS sæt siulleq ajugaaffigigamikku. Aamma Lars Peter Møller. Aallartitsivoq. Aamma Barnabas iluatsinngitsooraa isermunakkarmat. Lars Peter aallartitseqqissaaq, aamma pingasoraarput. Aamma. Nitsiataallugit. Lars Peter Møller nitsiataatiinnarlugit. Angutinnguaq Larsen 1. Naamik. Saa. Barnabas. Naamik, naamik, naamik. Assersinnaanngippat, assertaraluarpat, suu, anisarami arsaq attoriarlugu. Jakob Kreutzmann aallartitsilerpoq. Avatippat. Avat. Ulloriaq Berthelsen. Smassiisarpoq assut. Ammarluinnangajak. Kusanarluinnartumik. 4-5. Aamma taamaakkami. Joo. Henrik Martinsen piareersarpoq. KTV Kangaamiut. Kangaamiormiut pulaffigisassarinngisaminut pulasimagami. AVS arsaq tiguaat. 5-6. At. Ala. Anneeqqarlugu iluatsippaat. Barnabas Schulmut. Kisianni arsaq anisiinarlugu. 6-6. Aamma. Suulut iluatsinngitsoorpaat tulleriit marluk. Iluatsitsivoq aamma iluatsitsivoq. Sakkukinaaramiuk. 7-7. Barnabas Martinsen. Henrik. Mika. Ilannguaq. Tassa. Torrallallugu. Torrallallugu. Ilannguaq Petrussen. Smasserpaa. Smasserpaa. Taamaalillutik AVS pointimik ataatsimik siuarput. Rafael Rosing. Aallartitsissaaq. Aap, iluatsippaa Jens Jørgen Petersenip. Barnabas Postman. Sakkukitsumut, sakkukitsumut. Tuneriataaramiuk, taamaalilluni sakkortuumik aamma patillugu. Namminerlu aamma aallartitsissunik Barnabas Martinsen. Ai. Aamma iluatsineriarlunga avaqquppaa. Baanimut iseraluarpoq kisianni. Ee. Ungaqqukkammiu napasua. Avaqqullugu. Mika Olsen aallartitsilerpoq, AVS Sisimiut. Henrik Martinsen iluarisamini tassa patittaarujoorpoq. Iluaraluassanani nuannerpoq assut. Aamma KTV-mi arsartut ilaat. Iserfigeqqusaanngitsoq iserfigisimagamiuk. Takanna Mika. Aallartitsivoq. Ai. Sisamariarpaat, aat. Lars Peter Møller. Patillualaajussorlugu. Iluatsippaa Mika Olsen, aallartitsilerpoq. 11-8. Ilannguaq. Tamatumuuna. Anisiinnarlugu. Anisiinnarlugu. Suulut. Aallartitsissaaq. Petrussen. TV. Angumerivaa. Assa. Petrussen aallartitseqqilerpoq. Sallaatsunnguamik Mads Siegstadip patippaa akunnattoortillugu. 12-10. Sætsi aappaa ingerlanneqarpoq. Sætsimi siullermi ajugaapput AVS Sisimiut. Ai. Assa. Torrallattaraa. Mads Siegstadip. Maasilu ulloriarlugu amukanni smassigaangamik. Torraasarpoq. Asserneqanngikkaangat tammortuinnangajak aallartarpoq. Ana. Piummaataani. Arsaataa ajunngikkaluarpoq. Suu. Aappaatigisivoq. Aana, aamma iluatsippaat. 14-11. Libero isertinneqarpoq, Vilhelm Ludvigsen. Lars Peter Møller. Aap. Kusanavissumik agguaraluarpaa. KTV-ermiut. Piareersimaffiginngikkutta soorlu. Nummer 9, orninnginnamiuk Jakob. 15-11. Lars Peter Møller. Aallartitseqqissaaq. 16-11. 16-11. Suli Lars Peter. Team timeout. Saavilinngitsoq. Aana KTV-ermiut timeout. 30 sekunder. 30 sekunder atorlugit illuatungaaniittoq paasissutissat. 11-15. KTV 11-eqqavoq. I-69-15. I-69-ilu 15-eqqalluni sætti aappaani. Sætti siulleq KTV ajugaasimavaat arnartaasa. Naaffigisavut angutit aallarteqqilerput, timeoutereerlutik. Assut ingerlatseriassavaat. Iluatsinni ajularamikku Kangaamiormiut. Tassa isumalluutiginnalersuurunaramikku. Suu. Nummer 4-rtartik. Henrik Martinsen. Henrik Martinsen. Illuatungaani aamma. Nulaaraluarluni immaqa. Immaqa kiisaqasusoortukasaaq. Suu. Pissinnarpassuit. Suu, Lars Peter iluatsinngitsoorpaa saavernini. Anillappoq. 12-17. Liberolu isertillugu. Kisianni uku inuusuttorsuugamik assorujussuaq pikkoreerput KTV-ermiut. Arit. Iluatsinngilat. 18-12. AVS. Mads Siegstad. Aallartitsilerpoq. Kiisa immaqa pissinnissanik eqiagilerpaa. Isiginnaartut nillialuarpasut. Aana, atsat, tassami iluatsippaa aamma. Tassa piumassuseq. Henrik Martinsen. Henrik Martinsen. Arsarluarpoq. Nukissaqarluarpaluppoq. Toqqaasinnaagaluarami kampimi spilleri toqqassagaluarpaa. Tassa ilungersorami. Kisipajaami oqangajappunga. Suu. Kisianni holdit sukataanngikkuni kisianni aamma angusaqarsinnaanatik. Suu. Saavillattaarpoq aappassaa massakkut. Aamma iluatsinngilaa Ulloriaq Berthelsen. Illuatungaani immaqa aamma qasulersimapput. Tassa. Marloriarlutik. Henrik Martinsen. Aallartitsivoq. Aamma sakkortunaarpaa. Nukippassuit Henrik Qitoramiit pissinnerpassuit. Takanna Ulloriaq aallartitsivoq. Arsaq attorneqarani anigami. Suu. AVS. Pointinnappoq. Ulloriaq Berthelsen aallartitseqqissaaq. Aamma. Iluatsillugu. Takusiuk. Attorneqarpoq, tigusinnaavaat, takanna. 16-21. Nummer 8, Angutinguaq Larsen, 1. Aap, attavineqqippugut. Ja. Sisimiut timersortarfianut tikilluaqqigatsigit ajuusaarutigaarput teknikkikkut ajutuullatsiarnerput. Tassa pissanganarsoruttortut AVS aamma KTVI immikkoortup aappaani. Taamaalillugu AVS ajugaavaa 25-eraarluni. KTVI 23-eraartoq. Neriuppugut attaviit ajorteqqissanngitsut. Taamaalillutalu malernaaffigeqqitagut nangeqqissavagut. Immikkoortoq pingajuat aallartilerpoq ungasinngitsumi. Tavleeqqami takusinnaavasi. Qulaani 2-0. Immikkoortoq 3. Tassa AVS-imut. Illuatungaani arnat aamma pissanganarput. I-69 23 17-imik siuaqqavoq. Uagut malinnaaffigisagut aallarteqqilerput, suli pisoqariaannaavoq. KTVI takummaniassaguni ilungersortariaqarpoq. Aallartippullu siulliulluni. Arnapas Kreutzmann saaveraluarpoq. Anivoq. Taamaalilluni pointinnaqqaartuupput. AVS Sisimiut takannalu Mika Olsen piareersarpoq. Lars Peter Møller patitassaanik tuniinnaavillugu Arnapas kivitsivoq. Inoqanngitsumullu patillugu. Mika inissisimanini allanngoqattaalaarlugit. Massakkut aallartitsiniarpoq, nateq aallartilaarlugu. Aamma iluatsinni ajulerpaat tiguniarnerit. Angutinnguaq Larsen Itsip iluatsinninnamiuk liberoana isertippaat. Iluaqutaassaaq. Suu. Aamma 4-0. Ingerlatsiarnermi soorluuna qasukkariartuulaarsimasut immaqaluunniit nillortuulaarsimasut oqartarneratut. Uani AVS ajugaassaguni finalimut unamminissinni qanillissavaa. Tamarmillumi. Suu. Qanillissagaluarpat tassa. 5-0. Illuani illuanut Mika inisseqattaarpoq aallartitsinermini. Immaqa atuaruminaannerussagami. Aamma Mika manitseqquinnarlugit. Jakob Kreutzmann patissigaluarpoq. 6-0 AVS-imut. Illuanut. Avat, torrallaavillugu. Assilluaraluarpoq Lars Peterlu. Nummer 4-lu. Antut. Anton. Sylvest Lilleør. Isersimavoq. Ilannguaq immaqa taarserlugu. Soorlu sisamariaraat. Aana qamaangaanniit isikkiartannginnatta. Iluatsillugu patippaat. AVS arfineq-marloraarluni siuaqqavoq, KTV ataaseqaqqasoq. Antut aallartitsissaaq. Aana smashisartuat. Aammalumi iluatsippaa. 2-7. Henrik Martinsen. Taannertaa suli qasukkarsimanngilaq. Suu. Nummer 1 aallartitsissaaq Jens Jørgen Petersen. Aamma uarluit Henrimut. Ankap avammut. Ai, Henninut aporpaa aamma. Piummap ataani Henninut aamma aportuupput. Lars Peterlu. Maasilu. Nanaarunarpat. Joo. Lars Peter. Taarserpaa. Maikku. Patippaa. Aamma suni Mads. Naamik. Lars Peter Møller aallartitsissaaq. Suli naamik. Akiorsinnaanngippat Henrik Martinsen. Piumassuseq nuliuvoq. Assorsuaq arsarluarpoq. Marluullutik assertaraluarpat akulloqquttuaannarpaat massakkumut tikillugu. Assa. Torrallalluinnarlugu aamma. Rafael Rosing. Rafael Rosing. Patissivoq. Sakkortuumik aamma patillugu. Smasserpaa. Taakku aallartitsilerpoq Maasi. Assistai. Aspisak. Aamma attoramikku assiisut. Anigamilu KTVI saaverneq tiguaat pointinnallutillu. Arsaq avannamut manimmat. Sumaartut AVS Sisimiut aallartissavat. Ulloriaq Berthelsen. Ajorpoq. Aamma iluatsillugu. Sanaarniormiut iluatsippaat. 6-10. Takanna aallartitsivoq. Angusinnguaq Larsen Itsi. Aammali taassuma angunngitsuulaarlugu. Anton Sylvest Lille. Rafael Rosing. Aamma. Iluatsinngilaa. Ingerlaannarpoq aniartorluni. Libero. Iserpoq. KTV-mi Barnabas Kreutzmann. Aallartitsissaaq. Barnabas. Antuup iluatsippaa. Barnabas. Aappaatigami. Taamaammat Mika. Mika Olsen. Aallartitseqqissaaq. Torrallakkaluarpaa. Aana. Ai. Anivoq, arsaq. Tuulaarlugu. Nummer 10, Suulut Petrussen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma Mikap iluatsinngitsoorlugu. Mikap tunniussani soorlu isumaqatiginngitsoortaraa tunisani. Kasuarianngitsoortoq. Immaqa sakkortuumik takkutissagaanninngaramik. Arritsuatsiarsuarmik qulaakka kasuarianngitsoorpoq. Anton Sylvest, Lilio, aallartitsilerpoq. Aamma iserpoq. Aamma Suulut iluatsinngippa. Inuuninngaanniit patikkaluarpaa. Itseqquinnarlugu. Attut aallartitseqqissaaq. Angummateriarniassagunik iluatsittariaqarpat takuuk. Kangaamiormiut. Taamaanngippat timeout immaqa. Aanami iluatsippaa ataaseq siulleq. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Assa. Ulloriaq toqqattaavittuuvoq soorunami aamma toqqaannaq eqqoramiuk toqqatserfigisoqasaava. Rafael iserpoq. Rafael Rosing. Suulut panisinnarlugu aamma. Tassa nikattoratik akiuniartariaqarput Kangaamiormiut. Suli periarfissaqarsinnaapput ajugaanissaminnut. Kisianni tigoriarneqanngilartuunniit. Lars Peter Møller aallartitaa. Piareersimanera taama isikkoqassappat nikappassuit atortariaqassavat. Angummanniarnermi. Aap, kisianni anguvoq. 18-11. Jakob Hoffmann. Nariup aamma naamik massakkut. Qulaatinngitsoorpaa. Martinsen. Iluatsinngitsoorpaa. Mads Siegstad aallartitsivoq aamma akuruminaatsumik ilungersunngaatsiarlutik utertittariaqarpat. Ulloriaq. Ulloriarluni siumut ingerlanermini suli akeqqapaanianut isertuurami. KTVI arsaq tiguaa Henrik Martinsen saavertussanngorluni. Aamma saaverluaqattaalaartarami taanna. Taanna, aamma. Aap. Iluatsinngitsoorpaat. 20-12. 20-12. Ulloriaq Berthelsen aallartitsilerpoq. Iluatsiffeqanngivippaa Suulup. Aamma Suulup Petrusseni arlaleriarlugu nukippassuit Suulukkut atoramikkit. Paarlanneqaratillu. Martinsen. Aamma. Iluatsinngikkoorpaa. Tunniutiinnaqqaasattutut kiisa pissuseqalerpoq. Uggornaqaaq aammalu nukippassuit atortigigai. 13-22. Aallartilerpaa takanna. Anutinnguaq Larsen. 1. Ei. Antuup iluatsinngitsoorpaa. Illuatungaani aamma pissanganarluinnartumik ingerlagunarami. Suu. Takammermit arnartaat. Anutinnguaq Larsenip aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. 15-22. Aamma sakkortunaarlugu. Sakkortunaarlugu. Suulut. Aap. Isumannaatsumik patilaaginnarpaa. Assa. Takkaat, Antuup sakkortuumik. Kiisami patilluaqaa. 24-15. Kingulleq periarfissaq Rafael Rosing. Saavernera kingulleq. Qaangersimavaa. Aap. Imaluunniit tummaqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Illuatungaaniittoq aamma naligiittorujussuupput. Barnabas Kreutzmann massakkut ajugaanniaruni sinneri saavertariaqassavai. Aamma iluatsippaa. 17-24. Barnabas Martinsen aallartitsilerpoq. Barnabas Kreutzmann. Aa, Barnabas Kreutzmann. Aamma uagut qasulaalersimagatta aat. Taamaattumik tassa AVS. AVS-ikkormiut sætsit pingajuat ajugaaffigivaat aammalu taava uuma nammineq 3-0-imik ajugaaffigalugu. 3-0. Taamaappoq. Illuatungaani paarlagalutik siuartaqattaarput. Isiginnaartut eqqarsaatigalugit aamma illuatungaani pissanganarpallaaqimmata immaqa naammassiniarnerat takutikkutsigu. 15. Assi. 15-13. 15-13. B-69-imut. Takannalu Belinda saavilerpoq. 16-13. Tamarmik sætsimik ajugaasimapput, unalu sætsit pingajuat ingerlanneqarpoq. Tassanilu I-69 16-13 siuaqqavoq. Time outerput. Aati kiatigisaanut normuanut qulakkeernikuunnginnatsigit allanngortissimassagunikkit. Saammaatissavaatigut isiginnaartut. Kisianni amerlanerit atii ilikkarunarpagut. Massakkut aallartitsilerpoq. Belinda. Nummer 6. I-69. Belinda Lang. Sassaatsummi patikkaat KTV-mi nummer 8. Pipaluk Kreutzmann. Iluatsippat. Taamatut ingerlaannarluarni, ingerlaannassagunik fem sætteriaannaavoq. Taakku aamma saavernissaminnut piareeqqavoq Pipaluk Kreutzmanni. Aana. Tassaallu. Nummer 10, Karla Rosing. Patillualaavippaa. Taamaalillutik. Nummer 8. Pipaluk Kreutzmann. Aallartitsivoq. Una vitsi attorneqarunaraluarpoq. Dommerit arajutsilaartoorunarpat Nukannguaq. Illuatungaanut nattartippaa. Nukannguaq Egede. Taamaalillugu. Nikolaj. Qarsornerlu takusinnaanngitsuulaaratsigit. Pipaluk. Naamik. Pipaluk Kreutzmann. Ingerlalluataavippoq. 17-16 soorlu. Ja. TV 18-16 siuarpoq. Pissanganarluinnarput. Nukannguup aamma arsaq anisippaa. Taamaalillugu I-69 aallartitsissaaq nummer 1 I-69-imi. Pamela May Ignacio. Aamma iluatsinngitsoorpaat. Iluatsinngitsoorpaat naligiilerput tamarmik 18-18. Pamela May Ignacio aallartitsilerpoq. Iluatsilluarlugu. Nummer 3. Nukannguup. I-69-imi. Naamik Karla Rosingip. Nerigaluarpaa kisianni iluatsinngitsooramiuk. Isiginnaartorpassuupput. Paninnguaq Lynge. Iluatsillugu smasherpaa nummer 4. Najannguaq Broberg. Aammalu aallartitsisussanngorluni. Kujaakasimmik. Aap. Tamarmik 20-rarput. 20-20. Sættit pingajuat ingerlanneqarpoq. Siullermik sættit tamarmik, taartitsinni tamarmik ataatsimik kajuanikuupput. Miinannguaq Petrussen. Aap. Ole. Isiginnaartut qataajaqqeertalerlutik. Anigaluarunartoq. Kisianni tassarneqarpoq. Ai! 21-22. 21-20. 20, ja, 21-20. Nummer 7, Rosa Ostermann, aallartitsissaaq. Aamma iluatsinnagu. 21-21. Nummer 6. Nukannguaq Egede aallartitsissaaq. Tuttujaakasimmik. Aana. Iluatsillugu. Nummer 10, Karla Rosingip sakkortuumik pasikkaa. Akeqqat attoramikku. Niasissanut. Paarlagatut siuaqattaarput. Aamma. Aamma ulapisillugit tungaanut. Illuanuartariaqassava. Ai! Naatsuuqatigiikkamik. Kisianni taanna isiginnaartut. Pissanngaq. Mariakkut Pippaluullu, Marianikkut Pippaluullu. Naatsuuqatigiikkamik. 22-22. Viviane Johnsen, aallartitsivoq. Tungaatiamik aallartitsivoq. Aamma assartuaarlugu utertikkaa ingerlaannaq. Marianne Kreutzmannip anisittoorpaa, taamaalilluni timeout qinnuteqarpoq KTV-ermiut. Suusaasuuta Miki Willumsenip timeout-ertorumissaa kissaatigivaa. Imaluunniit piumasarivaa. Isiginnaartut nippakkaangamik nuannivipput. Taamaalilluni takulaarpugut Iligiit oqaloqatiginnerat. Takanna saavilerpoq Viviane Johnsen. Aamma iluatsillugu. Point ataaseq. Iluaagunik uani. Set ball. 24-22. Aallartitsivoq. Nipaarukkaangamik. Pissanganaq taanna nipaaruttarpagut ilanngulluta. Aamma attunngitsoorpaa arsaq isertoq, taamaalillugu 25-erartippaat I-69. 25-22. Mumik. Immikkoortoq sisamat aallartissaaq. Minutsit pingasut qaangiuppata. Kinamigooq sianerfigiteqqaartoq, aat. Uninngallatsiarnerani. Uninngallatsiarnerani. Isiginnaartut. Naallaqqissuit ilaat. Kangaamiormiut illersuisui. Kinamigut aalatereqqaaq tamakkua Amerikkarmiut isiginnaartakkagut perullugit aat. Kikkummigooq aalatereqqaat fjernsynimut. Ha? Takuuk aalaterisoqaliippoq. Susaarpugut. Illuatungaani. Piffissaq kingullinnguaq. KNV-pput. Ikkunuku. Kangaamiormiorpaaluupput. Takusinnaasakka. Kangaamiormiorpaaluit. Ai. Aalateriliippoq. Tassa timersortarfik Store skærmeqaraluarpat. Qassit imminut takusut. Aana, mobiili tiguaa. Aluu. Fjernsynimiipputit. Aamma sinaani. Qiviarpaa sumiippa kamera. Ai. Teqqiali minasalik qungujulasorujussuuvoq sianerfigiterikatappoq. Kangaamiormiut arnartai. Kangaamiormiut arnartai, soqaluqatigiittut. Inuusuttuaqqat assut pikkoripput. Kingulluaqaat. Siunissami immaqa takulluartagassagut. Sætsi sisamaat aallartinneqassaaq. I-69 arnartai. Aap, aallarteqqilerput. I-69 tamatumuuna aallartitsisoralugu. Aamma aqornerlukkaat. Pointit siulliit pissarsiarivaat. Saavertoralugu nummer 8. Bibianiuna, Bibiani Johnsen. Naamik, una allaavoq. Aap. Anna Siegstad. Nummer 9 una. Anna Siegstad. Ja, Anna Siegstad. Pingajussaq saavissaaq. Taama ingerlaannarta. Aamma iluatsippaa. Iluatsippaa. Nummer 8. Pipaluk Kreutzmann. Nummer 7. Saavilerpoq. Marianne Kreutzmann. Takka. Sakkortungaatsiamik patikkaluarpaa. Rosingip pasikkaluarpaa sakkortuumik. I-69 pingasoqarpoq. KTV ataaseqarpoq. Belinda. Belinda Lange. I-69. Kakkaak. Iluatsinngikkaat. Iluatsinngitsooramiuk. Belinda aallartitseqqissaaq. Sakkortuatsiapajummik aallartitsivoq. Una. Iluatsinngitsoorpaa. Taamaallu. 5-1. Tassamut saaveqqissapput Belinda. Team timeout. Yep, timeout. Aappaani sekundit 30. Isiginnaartut immaqa pissanganermik nipaarupput. Belinda aallartitsilerpoq. Suli. Iluatsinngitsoorpaa sanganermut. Belinda Lange aallartitsivoq. Ulloriartorpaa. Nummer 7, Rosa Ostermannip. 2-6. Nummer 10, Karla Rosing, aallartitsilerpoq. Karla Rosing. Aamma iluatsillugu. Camilla May Ineitsu. Arsaq inissianartoq inissippaa. Aallartitsillunilu. Aamma avammut. Avammut. 3-7. Nummer 8, Pipaluk Kreutzmann. Sakkortuumik. Kisianni iluatsippaat. I-69. Iluinnarluni patittupajuvoq. Torrak. Taakku nummer 4. Aallartitsilerpoq Majanguaq Broberg. 8-3. Tiinnarlu. 4-8. Paninnguaq Lynge aallartitsivoq. Naatsualaajullu. 5-8. Paninnguaq Lynge. Torrallavillugu annaappaat. Nukannguaq. Siornganiinnerani tassa patittaasussanngorteqqavat isumalluusiullugu immaqa. Ana. Ana, tunniussavaa, patissavaalu. Overbreak. Nukannguaq. Iserfigeqqusaanngitsoq iserfigigamiuk. Taamaalilluni I-69. Eva Ostermann aallartitseqqammerpoq. Assa Bibian Johnsenip torrallallugu arsaq patippaa. Rosa Ostermann aallartitseqqippoq. I-69 siuarpoq pointinik sisamanik. Ulapinnaqaqaat. Massakkulli. Aamma Miinannguup iluatsinngitsoorlugu. Massakkut Bibian V. Johnsen aallartitsilerpoq, I-69. Karla Rosingip. Massakkut iluatsippaa. Assi, 7-11. Pointit timmisartut pingasuinnanngorput. Nummer 6. Nukannguaq Egede. Ai, Karla Rosingip arsaq iluatsinngitsooraa. Isikkamik annerunarami. Pamela May Inaitsu. Ajorsimannginnami nikuippoq. Nummer 9, Anna Siegstad, aallartitsilerpoq. Ni, et. 8-12. 8-12. Aa, naamik. 9-12. 9-12. Niueraluaramik. Ai. Torrallallugu. Nummer 4. Najannguaq J. Broberg. Smasserpaa. Linda. Nå. Ai, paatsooqatigiinnerup kinguneranik. I-69-ermiut arsaq tigugitsoorpaat. Agguaasua taasussaagaluarpa. Suu. Kasuariarnermini Najannguaq qanner. Nummer 10, Karla Rosing. Aalertitsissalluni piareersarpoq. Ai! Aamma sakkortuumik tigunerlukkumiuk. Rosa Ostermann patillualaavippa. Pamina May Inachu. Aallartitsivoq. Pamisiinnarlugu. Paninnguup iluatsinngitsoraa. I-69 taamaalilluni 15-erarpoq. KTV quleqaqqasoq. Pamina May Inachu aallartitseqqilerpoq. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Massakkullu nummer 8. Pipaluk Kreutzmann, KTV Kangaamiut, aallartitsilerpoq. Pukkitsunnguamik. Viviane. Viviane Johnsen iluatsippaa. Angummatileralluartut ataatsimik siuariaqqipput. Najannguaq I. Broberg, J. Broberg. Una nitsi attorneqaraluartoq. Taamaappoq. 17-11. Kisianni dommerit inissisimalluaramik nammineq taanna takusinnaavaat. Qaalap aningasorigaa, aamma aninngilaq. Najannguaq J. Broberg. Team timeout. Sulisaaveqqissaaq KTV. Taamaalillunilu. Timeout. KTV-p akornuseriavissorniarpa. Dommerit ilisimatinneqarput saaffiginnarnermi saneqquasut qaqimmaqqaalaarlugit soorlu siggartarnissaa piumaffigilaaraat. Najannguaq J. Broberg aallartitsissaaq. Viviane pilluanut uterteqqippaat. Uasumut. Eqqorlugulu Kangaamiormiut anisikkamikku. I-69 pointinnappoq. Najannguaq J. Broberg. Ai. Alluanooqattaa alluani illuanut. Katinnalluppaa. Rosa Ostermann, qulaatigitsooramiuk. 12-19. Uagutsinnut atortussanngorlugu. Rosa Ostermann. Aallartitsivoq. Najannguaq. Nuaq patikkaluarpa. Ilintap. Aamma Nukannguup. Aana. Ai. Iluatsippaat, illuatungaanoorlugu. Ai. Ukiani. Patinnerlukka. Arsaq metermut. Inuuppulaaramiuk. KTVI 13-eraarpoq. I-69 20-raaqqasoq. Sætsit sisamaat ingerlapparput. Aamma. Nummer 3. Nassiaq Larsen. Patinnerlukkamiuk. Aalartinnerlugu. Takanna Bibiani. Sakkortungatsiamik atornerluppaa aamma. Ukkuartorujussuuvoq. Pipaluk. Pipaluk. Anillunilu libero isertippaat. Nukannguup patillualaavissoraluarpa, akoramikku. Una Pilinta. Pilinta. Anisiinnarlugu. Patikkaluarpa sakkortuumik anisiinnarlugu. Nukannguaq Egede aallartitsivoq. Pilintap. Pilintap aamma iluatsinngitsoorpaa. 15-22. Aallartitsilersoq Nukannguaq Egede. Pamela May Inaitsu. Akunnattoortittuulaartarpoq imminut aana nummer 8. Anillalaarnissani qinnutigaa Pipaluk Kreutzmannip. Anna aallartitsivoq. Pamela May Inaitsup inissillugu. Kivingitsuura nummer 3. Nassiaq Larsenip. 24-15. Tassalu una arsaq ajugaagunikkit. Suu, aana. Unammineq ajugaassavaat taamaallu ajugaallugu. Sætsit pingasut ajugaavaat. KTVI ataaseq ajugaagaat. Taamaalillutik I-69 3-1-imik ajugaavoq. Aqagu. Ullumikkut qujavallaartigata aqagumut programmit allanngulaarnikuummata aallakaatitassagut nalunaarutigilaassavagut allannguteqariasaarsinnaanerat immaqa ilumagalugu. Aqagu AVE GSS arnani siulliup. Aqagu qeqqa. Taavalu angutini KTVI I-69. Aamma. Angutit GSS AVS. Imaluunniit arnani I-69 AVE. Taakku aamma pissanganartorujussuussapput. Taava. Siulliit marlussuit tassa taariarlutigit. AVI GSS, KTV I-69-ilu. Tulliit aqagu unammisut ingerlaneranni sorliussanersoq nalunaarutigiumaarpagut. Programmi allannguuteqarneri assigiinngitsutigut qulakkiilaarlugit. Ullumikkut Sisimiut timersortarfianinngaanniit Stephen Silassen aamma Hans Frederik Olsen qujapput. Sinilluarisi. Sinilluarisi. Aqagu tusaqqissaagut, takoqqissaagut. Godnat.